Shalom. Huriani tuhata nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Adorang so tapuka parbingguata tapauduk marohata martangiang mahita di bagasan rohata di tapu kama prambinggota, tapuji tuhata marede hita, sian buku ede nomor 10 alu, ayat sada sahatu ayat tolu. Bagasan gowar ni debata ama, dohot gowar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gowar di tod di perbadia, namano palangit dohot tanoon. Amin. Ay songonod do hatan di Tuhan Jehovah, idama au, apala au sadiri uso-uso sogot di biru-biruku, jalal luaku nasida, songot pangaululu ini parmahan di punganna, di ari uju di tonga-tonga ni biru-biruna, akka nama pari ibana, sok songoni au mangulului biru-biruku sogot. Haleluya. Haleluya. Ale Tuhan debata pargogo naso hatudosan, naso marmula naso marujung, di parbaga hodo marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, lehonomu hasesan di dosa, hati gorad dot hanguluan saliling nililing na dihami, asi maroham, lehom mai dihami, say sungguli jala togu-togu rohanami, marhite-hite tondim, say pahot marohanami, asa tuk porsea hami di hatam dohot di bagabagam, asa jupak kami hasonanga saliling nililingna, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata marede hita sian buku ede nomor 110 alu ayat sada sahatu ayat 2. Paian mahihani
Tabigima hatani debata, patujolo ni jamita turput di hari Minggon, imana tersurat di Kolose sada, ayat sada sahatu ayat 14. Tajahama marsori-soring. Ahu surat ni si Paulus, apostel ni Kristus Yesus, si lomo ni roha ni debata, doho Timoteus dongan nai. Madok moleati dohami laho tumangyakon hamu toktong tu debata amani tu hatta Yesus Kristus. Alani sihirimoni nang diparade di hamu di Banua Gijangi nunga dibege hamu hiani marhite-hite hata hasitongani ima barita na ulii. Ima nang sahat nang tuhamu, nang tulia pertubion, namar parbue doi jalalam gada, suang songon na dihamu, ola di debata bagasan hasitongan. Songonido di guru kamu sian si Epapras dongan saulauni na hinaholongan ay parhalado di Kristus na hapusan do ibana humokop pamu. Lau sibana do pajojor hontuhamu holong ni rohamuna di bagasan tondi. Di bahini dugubege hami i dang matsohot nang hami tumangyako kamu jalamangido asa diguhi hamu patas di roha manada lomo di rohana marhite-hite nasa habis tarat dohot habisuhot partodion. Asa marparangin atama dituhani hamu gabe halomowan situtu jala marparduehun nasa ulaun nadinggan. Laos gadda di hamu panadayon di debata gabe margogo situtu hamu hobar tu gogo ni hasangapon nai makorhon na nasa habengito dohot labas di roha mardongan las ni roha. Mandok mauliate mahamu diamai naong patauhon hamu manjalo tohap na di bagasan hati uroni sitianon niakka na badiai. Ay nunga di roro hita siyan gunggoman hahulomani jala di paucat kita habagasan harajaw ni anak hahulongan ni rohana. Di bagasan ibana ruadong di hita haduauni ima hasesan niakka dosa. Ima sahat na martua do akka na manangihon hatan di debata na upiopsa jala na mangulosa. Amin. Tapuji Tuhata, marede hita siyan buku ede nomor 100 onom ayat 5 sahatu ayat onom. Tandahon matuau dosa na
Uria na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus, di bagasan perdalanan ngoluta manipa minggu na salpu, tumacay godangdo aka hahurangata, aka dosata, na tinutun manak so tinutun, maradopo dongata, maradopo keluarga, tarlumubi maradopo Tuhani, alani tapauduk, tapaserek marohata, tasolsolima dosata na godang itu adopan di Tuhata, martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatudosan jala amanami ujo hami do kuarmu nabadiai alana targogo tami marningot dosa nami sai marasini roha mohomi dahamion o Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabe jolma ala ni hami namate jala na hehis ya namate namanai tu badua gigjang doho mangodihok kami asiro ham di hami sai patotong madihami roha hamolotio tuho oto di parbadia pangapul di marsak roha pamalu masaluhu na bernit binahen di dosa nami roma ho mangingani hami asa marlas di roha hami mangula holomo ni roham hodo perhitian ni nasa asi ni roha sai unak tulak kami sai tangiho mahami ho ale debata ama anak dohotod di parbadia. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasisani dosata. Dungi sairo mahamu tuau asa mardabu-dabu hita ninna Jahoba. Tuk sura rarado samuna songon abit bunga dap-dap. Botardo bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasuba. Gabi songon hapas domuse. Hasangapom ma di debata na di ginjang. Amin. Tapuji Tuhan ta, mari dehita sian buku ede nomor 74 ayat 1 sahatu ayat 2. Pasai hon
nipati ni debata adalah tungolu ni baru di minggu sadarion di mana tersurat di sada Yohanes 5 ayat 2. Songoloma didok di si. Sianodo taboto nang holong rohatta di akka anak di debata. Molo taha holongi debata jala taraduti patikna. Ima sahatna rak mahita mangidugogo siat debata. Ali Tuhan debata sai pargogoi mahami mengulahon na hobar tuhatami. Amin. Tapuji Tuhan ta marede hita sian buku ede nomor 360 ayat 1 ayat 2. Na dengan situ tudong memuji debata, Jehovah nasun pipa, nasai tetap besar, dengan doa buahon, bodari mangendehon ujung nasitoke mardongan sipil iman na dengan siputu nai matokong pujian dinasana burju oh Tuhan debataku pasti rohati doa tokong Taha tidak koma haporsiaw tay, so nahina tidak kon di dongata sa porsiaw di portibion, rap madok mahita. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na sohatu dosan, namano palagi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, imana tidubon ni si Maria, na gabe-gabea setod di parbadia, adorang sohabuan ido tuhata nama ti terpajal jala tuat tu bada toru dung ditanom namula mangulu di ari patoluhon namanai tu surgo lau sundul di siamun di debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana pai mamulas manguhumi halana mangulu do namate au porsea di todi parbadia jala adoksa da huria nabadia huria hatopan yala Kristen akka nabadia doho dia sesani dosa doho dia hatai namandok mulak mangulu doso daging halap naung mate haluan ni nasura suda amin. Tapi gema tambahan ni titing di minggu ta sadarion. Bapak, Ibu, saudara-saudari sekalian, marilah kita mendengarkan berita jemaat pada satu minggu ini. Yang pertama, anggota jemaat yang baru. Mulai hari ini, Minggu 10 Juli 2022, telah bertambah anggota jemaat kita, yaitu pertama keluarga Bapak Willy Joshua Samosir dan Ibu Doresli Boru Marbun yang beralamat di Jalan Bunga Mawar 20 nomor 38, masuk sektor 8. Yang kedua,
keluarga Bapak Lanara Tamba dan Ibu Anjustina Borusinurat, beserta 1 orang anak, yaitu Sofia Marcelia Borutamba, yang beralamat di Jalan Karya April, lingkungan 7, dan masuk kepada sektor 10. Yang ketiga, keluarga Bapak Togi P. Tampu Bolon dan Ibu Mangasda Borusitumorang, beserta 2 orang anak, yaitu Deborah Elsa Naomi Boru Tampu Bolon dan Andrew Jefferson A. Tampu Bolon, yang beralamat di perumahan Katelia Johor, masuk kepada sektor 10. Kepada keluarga anggota jemaat baru tersebut, jika pada kebaktian ini hadir bersama kita, kami persilahkan dengan hormat untuk bangkit berdiri sehingga jemaat juga boleh mengenal. Terima kasih kepada Ibu anggota jemaat yang baru, dipersilahkan duduk kembali. Berita jemaat yang kedua mengenai anak lahir. Pada hari Sabtu tanggal 25 Juni 2022, telah lahir seorang putra bagi keluarga Bapak E. Hutagalung dan Ibu D. Boru Harefa yang beralamat di Karya April nomor 14, masuk sektor 10. Berita jemaat yang ketiga tentang duka cita. Pada hari Jumat tanggal 8 Juli 2022 telah meninggal dunia Ibu Sorta Rosana Borusimanjuntak, istri dari Bapak Dr. DJ Pardede Nahinan yang beralamat di Jalan Karya Kasih nomor 35A Medan, Johor, masuk sektor 10. Berita jemaat yang keempat mengenai pertanyaan sektor. Pertanyaan sektor tetap dilaksanakan setiap hari Selasa, bertempat di gereja kita GKPI Padang Bulan dan masuk pukul 7:30 malam. Kemudian mengenai penerimaan siswa-siswi SMP SMA GKPI Padang Bulan. Bersama ini disampaikan kepada kita bahwa Yayasan Pendidikan SMP SMA GKPI Padang Bulan menerima siswa-siswi baru untuk tahun ajaran 2022-2023. Untuk informasi penerimaan siswa-siswi SMP GKPI Padang Bulan bisa menghubungi kontak person yaitu Ibu Risma Pardede MPD di nomor handphone 0812 6587 4200, juga Ibu Yeni Manalu SPD di nomor handphone 0823 6003 8520. Sedangkan informasi penerimaan siswa-siswi SMA bisa dihubungi melalui Bapak Victor Pardosi SSI di nomor handphone 0813 9737 2487 atau Bapak Esi Hombing di nomor handphone 0813 6035 8035. Demikian informasi berita jemaat yang terjadi dalam 1 minggu ini. Kita lanjutkan acara Laho Manomonomu Hatani Debata Marende Mahita Sian Buku Ende nomor 220 ayat sada 1 ayat tolu Toktong Tutu Nadenggando. Tua
Dame nasian Tuhan debata na sumurung sian salhut na roha. Imana mangaramoti ati-ati do pikiramu na di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Sialum madihita salhut na. Uriani Tuhata di bagasan mingguta sadarion. Hatani Tuhata nagabe ojahan jamita. Imana tarsurat sian buku 5 Musa bindu 30. Mamuka Maesian ayat 10 sada, saat Rodi ayat 14, tajahama secara responsoria. 5 Musa bindu 30 ayat 10 sada, saat Rodi ayat 14, songonon madidok. Ai patikon, nahuto nahoni tuho sedarion, dang masokal hu diho, manang maholaku. Dada di Banua Gijang hatai, ubain polai kodohonomu, ise ulaning sikat nami manaik tu Banua Gijang, asa mangalapsa di hami, dohot pabigi hossa tu hami, asa hula honon nami nyan. Jaladada di baribani laut hatai, ubai pola ikon dohononmu, ise ulaning sikat nami tari par laut, mangalapsa di hami doho patu bege hosa, asa ulah honon nami nian. Ai masa idonok do hatai diho, di bagasan pamangamu tahe doho di bagasan roham, asa ulah hononmui. Ima sahakna, urian itu hata buku 5 Musa, di hata Indonesia, di Guarido dohot kitab ulangan. Bahasa di Guari kitab ulangan, ala memang di bagasan buku 5 Musa, terida aka pengulangan. Diulangi si Musa, di hatahon, tutonga-tonga ni bangsoi, songo dia pengalaman nasida, taringot, Tuhan debata, na mangula di tonga-tonga nasida lao paluahon nasida. Hama kamang do taminang molo akan adenggani rikodo pinaulak-ulak. Ni hatahon marulak-ulak. Ni parsiajaran muse, ni guruhon muse. Songonima akan adenggan alayanggo tu akan aroa so ni ajara pe sasahalak olodo manigor dia tusi mangulaon maka tahun aka narwai bisa datiki tarsonggot masahala ina mamereng buruna yanakonna na marumur 5 tahun topu di hatahon buruna na marumur 5 tahun ni hata narorang na alo situtu di rohani inatai longang marohani inatai sohea diajari burunai maka tahun hata si songoni alai sobinoto sia dia gabe di boto burunai maka tahun hata naso denggani ninna inatai matu borunai boru toka madok hata si songoni unang ulahi maka tahun hata si songoni ay hata nasopatu si patu bege honod doi hatai ninna inatai mangajari burunai. Songoni mah makamang do taminang jojo taringo akan na hurang denggan. Suadong pe na mangajari gabi mamoto do aka jolmai. Alayanggo tu akan na denggan. Riko do marulak-ulak. Patu bege honoton. Rikodo pinaulak-ulak imemehon
lumobi aka sudut nama tua tu sudut nau poso. Asalam takas jala ihutusi gabe dihanguluhon maaka nadengganing. Asa taruli hadengganon ma ngoluna. Tudo songonima nataida di bagasan buku 5 musaon. Di paulak-ulak si Musa tutonga-tonga ni bangsoi akapoda nadenggan nama rojan sian hatan itu hatta ai naeng sahat manasida tutano Kanaan tinggal honon nasida ma parhorsihani berubah mangolu nasida di pasingo si Musa ma nasida molo berubah pengolu nasida unang dihagi jakon unang manimbil nasida sian hata itu hata di parata-rata si Musa ma tutonga-tonga ni bangsoi hata ni debata asa manoktong nasida makaholongi debata. Apapun yang terjadi harus tetap setia kepada Tuhan. Unang ala diparhorsihan diingot maju guarni Tuhan. Dung saat dia dumaon dia lupahon tuhata. Unang ditiki pogos ringgas martangiang, dia burjuhon marminggu, dia rikoton hatani Tuhan, alai dung mamora, dung adong pangkakna, lupa tu Tuhan. Jangan ketika mahasiswa rajin gereja, rajin beribadah, tapi ketika sudah mendapat posisi yang mapan, memiliki penghasilan yang besar, lupa kepada Tuhan. Di papiliton si Musa tujolo nasida, tutonga-tonga ni bangsoi, mangoloi patik ni tuhatta do nasida, manang manudalhon patik ni tuhatta. Uria ni tuhatta, jojodo hita di perhadapon, dohot akka pilihan. Oleh karena itulah sering dikatakan hidup ini adalah soal pilihan. Di kehidupan kita sering kita diperhadapkan dengan pilihan. Lau hita tuonan, kita pergi ke pajak, ke pasar, kita diperhadapkan dengan pilihan. Mau membeli apa? Ketika kita mau membeli ikan, deke songo dia do situ horota. Ikan kakap do, manang ikan asin. Neng manga kita diperhadapkan do pilihan. Masuk tu restoran argai do, manang masuk tu rumah makan serba 10.000. Neng manuhor sipatu hita, diperhadapkan do pilihan, nargau do tu horota, manang na murah-murahon, ay murape si patuon, alay ang godaya tahanna, luar biasa do nina, dia do situ horota. Bapak ibu saudara-saudara, dalam kehidupan ini, kita sering diperhadapkan dengan pilihan-pilihan. Mau kemana kita? Anak-anak yang akan tamat kuliah, mendaftar nanti ke pekerjaan, diperhadapkan dengan pilihan. Bekerja di mana? Penghasilan berapa? Di mana? Di Medan ini? Di Jakarta ini? Berteman pun diperhadapkan dengan pilihan. Neng halak Batak do, neng halak Jawa do, molo neng botar, manang ibotoni Siti Ahok, halak Tionghoa. Kita diperhadapkan dengan pilihan-pilihan.
Los ido na taida marhite tema ni jamitata di bagasan tikion. Tutonga-tonga ni hitang diperhadapkan pilihan. Para raton manang mamaritahon hatan itu hatta. Uhud mangulahon hatan itu hatta do manang dang. Marhite tema ni jamitahon adong dua penekanan na taida. Na parjolo halak na para raton manang mamaritahon hatan itu hatta. Na paduahon halak na mangulahon hatan itu hatta. Memberitakan firman dan melakukan firman. Menjadi pemberita dan menjadi pelaku firman. Jangan hanya menjadi pemberita saja. Unang maloholan na para raton, makatahon, sopar di sidohot mangulahon. Na diigil marhite jamitahon, naik kita malo, para raton hatan itu hatta, alay ihutusi, tahanguluhon, hatan itu hatta, na tabaritahon. Di sada persimpangan, adong masalah doli-doli, nam belga suarana jalasai mar surak-surak ganupari do doli-doli o disipang opati di persimpangan ni molo adong sobus jonok tu ibana saya mar surak-surak ma ibana madok Medan adong masalah ina ibereng ma doli-dolion idapoton ma isukum matibana ito ay nang tumeda do motoron Roma si doli-doli mga lusi idoy nang masuk mamu inang ina olo nang tumeda nao ina yurubi mangangkat tas na masuk may nate tubus jaladang sadia leleng korhat mabusi mardalan lao tumedan alayang go doli-doli dang dohot nakok tubus ay holan na berteriak-teriak na ibana marsuara na belga madok Medan alay dang do ibana tu Medan songonima gombaran ni halak na holan berteriak-teriak taringo Tuhan saya di do ibana adom do Tuhan unak kamu holsoan unak kamu mabiar adong do Tuhan na mangaramoti hamu ay bereng ma garipidong martonga-tonga ni langiti disarihod debata lamma hamu sarihonon ni debata do hamu unak kamu olsoan unak kamu mabiar taringot ari sogot alay dung sa ibana marjamita sa maibana tujabu di parohahon mana masa tungoluna dibilangi magazina tu pengeluaran gabi holsoan maibana gabi mabiar maibana bah ay hola sae satu ngabulan do gajikon nina satu ngabulan nari ama alangon nina ibana ujuna naik mana naik ama naiki naik masam lambung na naik manang doho tensina ujung na gabi opname ma ibana. Ape ido ibana na kiningan unang holsoan, unang mabiar, adong do Tuhan na mga ramoti. Ape olan adong nasitik di bagasar rohana, manigor marsahi ibana, rodok termadok ibana. Ayahan na pinikiranmu amang, unang pagodaku ipikiri ho. Unang sude portibion pikiri ina. Alay nina mamadok. Ay ngadok ku pikiri ina. Ayaw perjamita doaw ina. Perbarita na uli. Amo kamang do taminang. Tudo songo si doli-doli na berteriak-teriak hima. Halak na hol soani. Medan. Alay. Dang taruli ibana satu Medan. Songoni mahalak na holan mabaritahon.
alai dang do mangula hosa. Alanido di bagasa jami taon, di suarahon tu hitam. Asa unang holan malo makataon hatan itu hatam. Alai ikodot mahita ma kangulu hosang. Ay didok Yesus do di Lukas 10 sada ayat 50 alu. Martua ma akan bege hatan di debata. Jala na upeopsa. Labatana asa targor hita na martua. Dang sae holan manangihon mabegei makatahon alai ko dohot dohita mameup manang makanguluhon hata ni Tuhanim. Jalan na menarik kamu kamang do taminang hata ni Tuhata nanayang sihanguluhonota didok diturpuk taon dang nasokal manang maol siula honoton. Didok si Musa di bagasan turpukon. Ia hatan itu hatam. Nanay siula honotai. Dang namaringanan di Banua Gijang. Maol atusan. Suhar lapatan. Dang daw ibana dak tibo-tibo. Pangatusyon na. Imang gohatan itu hatam. Dang maringanan di bari-bari laut, asa dang terdundung hita ibana, iko jolo, tak keluarkan biaya lau tu bari-bari lauti, asa jupak kita hatan itu hani, dang songoni, balik sa di hatau si Musa di bagasa turpukon, ia hatan itu hatai, macai jonok tu hitang, ima di bagasan pamangan, dohot di bagasan rohatam. Kamu kamang do taminang, padohan ni si Musaon maul do atusan. Dia do lapatan na hatan itu hata jonok, ima di pamangan, dohot di bagasan rohata. Songon dian malapatan, ni hatan itu hata di pamangata. Manang di rohata, bohado mangatusi. Alai dung 1.500 tahun di hatahon si Musa hatai, maka taima apostel Paulus taringot hatai. Di bagasan suratna tuhalak Rom, di Rom 10 ayat 8 1 ayat 10. Dia tahun apostel Paulus masitong ni padohan hata ni tu hata di pamangan dohot di bagasan rohata ima marhite haluaon di bagasan Kristus. Tajakon haluaon ni ima marhite nata parhatopot marhite pamangata. Yesus ima Tuhan. Jala marhite nata haporsiai ibana di bagasan rohata. Yesus ima Tuhan. Namate alai mulak mangolu italuon hamate ani. Asa di bagasan namam parhatopot jala nama kaporseai Yesus Tuhan taruli haluaon nama noktong akajolma. Disada tiki di komentari sahalak naso porsea tu Kristus ma taringot haluaon di bagasan Kristus. Nina ibana anggo haluaon di hala Kristen murado neangdo ayola porsea nunga taruli haluao kita nina. Roma hala Kristen nama bigi komentar nina so porsea tu Kristusi nina ibana sitong doi padohan mi nina anggo hami asal ma porsea tu Tuhan taruli haluao do jala
Los ido na taida di bagasan turpukta di tikion. Dang maol mangulaon hata ni tuhata. Murado mangulaon hata ni tuhata. Asal ma porsea hita tutu hata. Ay buasa dang tarula jol mai hata ni tuhata. Ay dang porsea ibana. Ay molo so porsea hita tutu hata. Maol do mangulaon hata ni tuhata. Didok patik paupaton, ikot taparbadiai, ima ari sabat, ikor rohi mamuji Tuhan, di hari na pinarbadiaan na hari Minggu, talapati hari Minggu. Amo kamang do taminang, molo soporosea tu Tuhan, bakol do rohana ro hari Minggu, mamuji Tuhan. Puasa bakol, tuahai ina. Dia tidak akan mau melakukan firman Tuhan. Mengapa? Karena dia tidak percaya kepada Tuhan. Alai molo porsea do hita tu Tuhan. Molo somar minggu ita ri minggui amana masa. Ai bui do te olo sipata dang mar minggu ita adong na kemalangan. Ujungna ala sibuk kita mengurusi gawe dang mar minggu ita sudah mar minggu. Alai gawe dong mapakilalaan. Irana hurang sikop rohata medalani ari-ari di bagasan na sadari. Kita merasa ada yang kurang. Ya. Karena apa? Karena kita tidak menganggap itu beban. Ya, tidak menganggap itu beban. Kalau kita tahu, kita percaya kepada Tuhan, kita melayani di gereja ini, itu juga tidak akan menjadi beban. Itu akan ringan. Neang taulahon. Alai molo dang porsea ita tu Tuhan. Ya, natabereng jol mado, dang Tuhan natabereng. Saotik pe disuruh ngaulo marungu tungu ita. Lalap holanau nita. Kita akan merasa itu sebagai sebuah beban. Tapi kalau kita merasa percaya kepada Tuhan, maka pekerjaan Tuhan itu akan menjadi ringan. Alan ido didok di hatan itu hata, ya hatan itu hata, murah do, jonok do, dang dau, dang maol, alai kunci naima porsea hita, di pamangata, marhiti pamangata taparhatopo Kristus, marhiti rohata taha porsea ibana ima hata ni debata. Nagabi jolma, rotong-atongan ni portibion, jala tajakon ibana, tapar hatopot, marhite pamangata. Saya mau membandingkan Bapak Ibu Saudara-saudara, di kepercayaan lain juga Bapak Ibu Saudara-saudara, mereka dikatakan menjadi penganut agama tertentu. Itu bukan karena dia sudah pandai sembahyang, karena dia sudah pandai berdoa, karena dia sudah pandai membaca kitab suci. Tidak seperti itu. Dia yang pertama sekali adalah mengucapkan. Apa yang dia ucapkan? Kalimat pengakuan Tuhan yang dia percaya dan Nabi sebagai utusannya. Di mana tagawari kalimat syahadat. Seseorang menjadi masuk ke dalam agama tersebut. Syaratnya yang pertama, ucapkan kalimat itu, pengakuan itu. Prinsip itu nyata juga di dalam kekristenan Bapak Ibu Saudara-saudara. Soal pengakuan. Kita mau meninggalkan persekutuan dengan iblis, bagaimana caranya? Pengakuan. Kalau dulu nenek moyang kita menyembah berhala, akadatu bolon, kita mau banting setir, kita mau ikut Yesus. Bagaimana caranya? Caranya adalah pengakuan. Kita katakan, saya milik Yesus, saya hamba Tuhan Yesus, saya percaya kepada Tuhan Yesus. Lalu itu kita katakan dengan mulut dan kita yakini dengan sepenuh hati. Oleh karena itulah Bapak Ibu Saudara-saudara, tentang pengakuan di dalam kekristenan kita diajar untuk berhati-hati. Alkitab mengatakan kita tidak perlu bersumpah, bahkan kita dilarang untuk bersumpah. Ada yang mau diangkat menjadi pegawai,
di negara kita ini diakomodir. Orang Kristen tidak perlu bersumpah. Karena memang di dalam Alkitab dikatakan jangan bersumpah dalam nama Tuhan demi langit. Kita tidak perlu bersumpah. Sebab apa? Jika ya katakan ya. Jika tidak katakan tidak. Pengakuan itu sangat penting. Ada kuasa dalam perkataan. Kita harus berhati-hati tentang perkataan. Kadang kita mudah mengatakan sial. Ola dungo dope hitca siapa doman manugoti. Mani gortadokon sial. Bapak Ibu saudara-saudara, kita bisa menjadi orang sial. Orang tua berkata, ay naoto don, naoto inna tu geleng na. Dana kope, olo magabe, halak naoto. Alay, molo didok, down, nilai opak sonari. Semester depan boy nilai 8. Namalo don nina. Anak ini juga bisa akan menjadi orang yang pintar. Bapak Ibu, oleh karena itu jangan kita katakan doa hanya tutup mata, lipat tangan di gereja. Dalam keseharian kita, perkataan kita juga bisa menjadi doa. Doa bagi hidup kita, doa bagi anak cucu kita. Alanido dihatahon, jonok dohatan itu hani. Jonok dang dau di pamangata do, di rohata. Apakah kita percaya bahwa Yesus Kristus adalah Tuhan atau tidak? Oleh karena itu melalui firman Tuhan ini marilah kita sebagaimana diminta memberitakan, melakukan apa yang kita beritakan. Yang kita beritakan adalah Yesus adalah Tuhan dan Juru Selamat dalam kehidupan kita. Amin. Di bagasan uduk ni roha, madok moleate hami sian nasa rohanami. Kalau dipakilalau kami oleh Tuhan, sungguh dia pangiring-iringmu, pangaramotionmu di tengah-tengah ni ngulu nami. Moleate ma nunga roho tengah-tengah ni portibion, lahu mokop hami pardosa, asa gabetaruli hami di haluaun. Jala porsea do hami, hodo ale Tuhan Yesus Tuhan nami. Si palua di tengah-tengah ni ngulu nami. Alani uluhon ma ngulu nami. Marhite to dim to di perbadiai. Jala wala tuho mau pasatami daging nang to di nami. Ramoti hami toktong. Marhite guarmu nabadiai. Amin. Tauduti parminggota marhite edeta. Sian buku ede nomor 300 ayat sada do ayat 3. Oh,
pauduk marohata di jolon di bata tatang yakoma peleata nata papungon martangi yang mahita. Ale di bata manami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut si leon-leon na denggan jalamual ni nasa uli basa na mauliutus. Usombon hami masiyan na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Walau tungadong tarsombon hami tuho. Nasiyan tanganmu yadoi hujalo hami. Ayah hama hami. Umbay na tarleon hami mananga tuho. Asi maroham. Jalo mapilihan namion gabi uam na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Aso pakai hami pilihanon patimbulhon harajon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maruhanami marhite-hite todim asalam hutada hami udang ni si leon-leon mi di hami asalam girgir hami madok moleate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Saitaendeon mahasangapon direbatan jalarumon saitaereon Manami na di banua gijang saya pinarbadia magwarmu saya Roma harajaonmu saya saut maloma ni roham di banua tongon songon na di banua gijang leon matuhami sadarion hanguluan siap hari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unang kami togion tu pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu setuhata jala mulak mamu di bagasan dame. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama hamu. Disondakon Tuhan debatama bohina Tuhamu jala asi marohana midahamu. Didopakon Tuhan debatama bohina Tuhamu jala di pasaorhon madamena tuton di munabi. Amin.